When revival comes, your priorities begin to shift. What was once important is no longer important, and what is now is important is Jesus Christ. Life Abundance Christian Center presents to you. I'm hearing like a name like Zukanye Jonasen. Zukanye Jonasen. Is that you? Zukanye. Ubani kama? Kuzukhanye tata Jonas fan. Jonasen. Tata. Guelo. Tata. I'm not interested in you, but I'm interested in your mother. Opo mama. Semaxhoseni tata. In the realms of the spirit, ngiboniswa umuntu, ngimbone galela into engathi ngumgubo. Ludibene nomhlaba wamangcwaba. Ndimbona umama wakho enyathela. Ndimbone edunjelwa imilenze. Kwenzekani kumamakho? Tata unomeqo umama akasakwazi uhamba kahle kufuneka ehambe nge-wheelchair but ngokusimelela ngentonga. Usimelela ngentonga? Tata. Prophesy. Not only that, it's like bathe aba bantu akuphelelanga pha kuye. Ndibona bethatha ifoto likatatako. Ndibabona besiya nalo emntwini. Ndimbona bembetha ngento engathi lizulu. Ndimbona esifikana. I'm seeing something like a stroke. Tata kunjalo tata akasakwazi uhamba afunyanwa si-stroke. Prophesy. Ungakhali. Uthi kutata kwenzekani kutata? Akasakwazi uhamba wayehleli phandle eca kwesibaye wafunyanwa si-stroke wazobhaqwa ngisister wam Wayehleli phandle wayehleli phandle eca kwesibaye emcambi kwesibaye. And then kwenzekani? wahamba wathi e-ofisini ezitoilet then wazobonwa ngisister wam wambona engabuyi wabe sethi ubanjwe sisisu wafika ekhululile enganxibanga apha ngentla wonke wakhala ke ngowabiza abantu sukela ngoko zangaphinda abe right. I'm telling you as a prophet, into yangamabomu le. And ndiza kuxelela lo muntu uyenzayo lento. And andizokwanela nje ukuxelela lo muntu wenza lento. If I be a prophet of God, ndizayithatha lento ndiyibuyisele emntwini wayo. Fire. Or you people are not ready for me. Nabani na oplan ukungcola ngempilo yakho. Nabano plan ukungcola ngefamily yakho. Into yakhe mayitshe yena ngegama lika Yesu. Fire. Bendithi into yakhe mayitshe yena ngegama lika Yesu. Fire. Bathe bakagqibi because ngoku things are going to be more worse because into abayifunayo ukuphalala kwegazi. I'm hearing a name like lo muntu ngokabamfunayo. I'm hearing a name like Asandile. Asandile. Ngumntana wam tata. Ngumntana akho lo. Baqale benza lento bayenza kumamakho. Baphuma kumamakho bayenza kutatakho. Ngoku bathi bafuna uAsandile. Kubani uAsandile? Ngumntana wam tata. Uphi? Ukhona endlini tata lapha emfuleni. Omnye bamgqibileyo ngaphandle kwaAsandile lo bamfunayo. I'm hearing a name like Vuyisani. Vuyisani. Liphelo lasekhaya tata bamgqiba nyana akho kwanto Kubani lo? ubrother wam ogqibela tata. Ubrother wakho ugqibele? Uhlala egrapho. It's like bathi akazuba nto. Imali yonke yakhe iphelele etshwaleni. Kunjalo tata. Uhambe enxili uhambe ilahle. Uyahlatywa nohlatywa. Can I prophesy? Now, there's a young man. Bamthathela i-ID yakhe bayoyisebenza. And uhleli ngoku without an ID. You were supposed ukuthi i-ID yakho ilapha kuwe but bayithathile. And yonke into yakho istakile. I'm hearing a name like Louis. It's you. Ngakhali. John. Dim dad. Nguwe lo. Louis, Bani yeah. igama lakho? Louis. Louis. Yes. Where is your ID? Hey. Don't know.
Don't know that. What happened? Yo, Tata, 2020 till today. I pull me light. I pull me too. Ayiphumela ID. Oh, go bayapanda. I'm very neat. Now you don't have an ID. No ID, no, don't have ID. You don't have an ID. Don't have ID, don't have certificate. Nothing. Not everything I'm taking it. Niyamazi Zulu. Akana ID nyani. Wako wena umayi. Wena uyintoni kuyi? Thetha nami. Umakazi wakhe. Ungumakazi wakhe. Omncinci. Udala nifuna le ID. Udala. Akayifumani ID. Tata. Ivaliwe lento. Bathe akasoze aphangela ngeke kwenze kwanto ebomini bakhe bamvala umakazi wakhe. Ewe tata. Uyamazi umntana ekuthiwa Anita. I'm hearing a name like Anita. Kodwa ngifuna ndimncede lapha. Anita. This person is supposed ayingowalapha. Wase Eastern Cape. Suppose ukuthi uyahamba ubheke Eastern Cape. Kuthiwa mandimncede ngokukhawuleza ngoba ndimbone roller neteksi. Umntana Anita. kumntana brother wam. Uyamazi kanti lo muntu uthetha ngaye. Uphi Anita? Uphi? Endlini abakoti. Usendlini? And uzawahamba. Uzawahamba? Abheke Eastern Cape. I saw an accident. Can I prophesy? Prophesy. Can I prophesy? Prophesy. Can I enter? Enter. Can I Google? Google. Somebody say prophesy. Prophesy. Somebody say push. Shall push? Push, shall we push? Anita. Usendlini? Ewe tata. Usendlini? Ulapha kodwa? Ewe tata. Bayigqibile ukuba uzothatha itaxi abheke Eastern Cape, but on the way to the Eastern Cape funeke role nemoto. But if I be a prophet of God, I cancel that in the name of Jesus. I say I cancel that in the name of Jesus. Ndiyayichitha ngegama lika Yesu. Somebody shout hallelujah. Hallelujah. Lo ngizomnceda lo. From today ngizoyisebenza. Le ID ndiyayikhulula ngegama lika Yesu. I'm seeing DT. I'm seeing 7. Yo. I'm seeing 2. I'm seeing 5. Kuko kwabo tata. Inumber kabani leyo? Inamba la hlala kuyo. Ile number ahlala kuyo leyo. Prophesy. Can I prophesy? Prophesy. Can I prophesy? Prophesy. Can I enter? Enter. Can I Google? Google. Sanceda namhlanje. Ubani umthandazo? I'm hearing a line like mthandazo. Ubani umthandazo? Mthandazo. Cousin brother yam. I-cousin brother yakho leyo. Can I prophesy? Prophesy. Can I prophesy? Prophesy. Yafuna ndincede le family yenu. Yafuna. I'm hearing a name like Annelisa. Yo. Annelisa. Daga sister wam. Bangalelela into etshwaleni. Kodwa uyonxila impilo yakhe yonke. Annelisa, no. Daga sister wam. Umntana ka sister wakho lo. Kwenzekani kuye? Uyateacher miss but akho nto like uyathanda ugroove. Thanda ugroove. Bamgalelela. Kodwa uyawunxila impilo yakhe yonke. Khona umyemele nimncedile. Lo siso lapha emveni kwakho. Yabona lo siso semveni kwakho. Ukhona umyemele ndimncedile pha ifamily yakho. Kodwa lobuze la sisi bangubani igama lakhe. uNhlanhla. Uyamazi uNhlanhla? Umntana wami uNhlanhla. Umntana wakho uNhlanhla? Oh, you people are not ready for me. Listen, I was not coming for you. I was coming for your brother. But simply because you came. Bengazi kuwe. Oyena muntu bendizamnceda ngulo mfana. But ngoba usince ufikile. Uthiwa mandincede uNhlanhla. Kubani uNhlanhla? Umntanami. Ngumntanakho. Ngikhona nomnye lapho umntanami ubona izinto angaziboniswayo. Okay, mamela ngizokuxelela bakwenzekayo. Sakuxelela ngoba yonke lento isetshenzwa ngamagqwirha. When I see uNhlanhla, I begin to see danger. I don't know why I see drugs. I see drugs. I see gangsters. Ngibona imela, ngibona isibhamu.
ndibona ibhokisi, ndibona unhlahla, ndibona i-drugs, ndibona imela, ndibona ibhokisi. It's like wena ufuna kungcwabile. Kwenzekani kunhlahla? Uyachapha uthi kumtshaya insango ngatshaya drugs. I'm telling you as a prophet, he's involved in drugs. And he's involved with wrong people. Uhlangene nabantu abarong kakhulu. Makadama shayisho. Uhlangene nabantu abarong kakhulu. Uphi lo olapha bamthwebulayo? Uphi? Khona pha. Bizi. Aviwe. Come here. Kumntana wakho lo. Firstborn yami. Kanti unangaphi wena? Kanti wena unangaphi? Timdala tata. Suka kulo mntana ndifuna ubona lo nyana wakhe. Kunyana wakho lo. Bayamthwebula. Bayamthatha. Bafuna ingqondo yakhe. Kahle hle ayinanto kwenza naye. Oyena muntu ofunwa kakhulu nguwe. Welcome to a journey of transformation, hope, and abundance. At Abraham Shiani's Ministries, we believe in living life to the fullest, just as God intended. Led by the dynamic and inspiring apostle Abraham Shiani, our mission is to guide you toward a life of purpose, prosperity, and unwavering faith. God will prepare a fish to take you to another level. Can somebody shout yes? Stay connected with us across every platform. Tune into our powerful sermons on Zibonele FM 98.2 every Sunday at 7:30 a.m., every Sunday at 6 p.m., every Tuesday at 8 p.m., every Thursday at 8 p.m. Experience life-changing messages on Bay TV channel 260 every Sunday at 8:45, every Thursday at 10:45. Don't miss a moment of this abundant life. Follow, subscribe, and tune in to Life Abundance, Christian Center for your daily dose of encouragement, wisdom, and God's Word. Experience life abundance today and let God's overflowing blessings transform your life. God bless you. Abanye bahlela lapha basetshenzwa kudala balapha and kwathathwa ingqondo zabo kwathatha insebenzo zabo balapha ngoku aba bantu bathathelwe into zabo ngamagqwirha. Nina abathatha ingqondo yakhe nabo ke yay Yanas Wait, angakagqibi. Bakhona abanye abahlela kuthathwa into zabo. Ngiyanazi. Ngiyanazi. Apho nihleli khona. Ngithumela umlilo. Niyatsha. Nenzani apha? Nenzani? Hey! Senza yonke into. Ha? Semgqabile nabantwana babo. Nenzani? Ha? Ungubani? Ha? Ungubani yena? Ha? Ungubani yena? Nimenzani? Sipha kwakhe endle. Simhlela simuvi bezothi nomntana apha manje. Bezothini yasa? Nenzani nina kanti? Nimenzani? Simlahlekisele izatifiketi zakhe ze-teaching. Ulevel 4 wakhe ne-matric sandifumana ngoku. Sithe akayi ku-level 5 yaxoka. Akayi ku-government. Akayi simvalile nonyanakhe. Akancili uyahlatywa. Akaxabani nomamakhe. Simfakele isichitho nonina. Abavani. Intombi yakhe idethi ungcona bhubhu mamakhe. Azonwaba ngoba uyancincutheka apha emva kwakhe. Ulixhwele. Ixhwele ndimhlele. Andiva? Ndingulinda. Ungunina? Ekuhlaleni akafunwa kuthiwa unoThikoloshe nabantwana bakhe. Fakwe ndima oThikoloshe. Wena ungubani kanti? Akafunwa ngabahlali. Wena ungubani? You
Ndivela kamhlabi yalinga. Ndivela kamhlabi yalinga. Sebenza ngezihlwele zabo. Sebenza ngezihlwele zabo. Umkhulu nomntana. Nabano wasebenza impilo yakho makatyiwe izinto zakhe ngegama lika Yesu. Bendithi makatyiwe izinto zakhe ngegama lika Yesu. Inyoka zakhe mazitye yena. Izilwane zakhe mazitye yena. Somebody shout fire. Lo usetyenzwa liqhwele lisemveni kwakhe. Lo muntu uhleli naye. Nabano sesitratweni sakho okungcoleleyo. Nabano sesitratweni sakho othatha into zakho. Makatyiwe izilwane zakhe. Bendithi makatyiwe izilwane zakhe. Somebody shout fire! Shout fire! Shout fire! John, land, John, land, John, nazok. Suka dat, John. Inyoka le bamsebenze ngayo. Icho, inyoka, John. Mike, inyoka. Bamsebenze ngenyoka. Nazok. Come out! Yes, inyoka, John. Inyoka. Bamsebenze ngenyoka. But I speak as a prophet. She is free in the name of Jesus. Thank you so much for watching our programs. Pula Pula, hope you are enjoying it. Abraham Shiale, it's my name. I am your prophet. Khumbula ukuba around Cape Town ndiyanqwenela into kubana ke uze usihambele apha offices zethu. Office zethu zilapha Cape Town eKhayelitsha kwa A605 Makhabeni Road. We are just opposite Bonjo Garage as well as Luhlaza High School. Exactly apha phambi kwesikolo ekuthiwa Luhlaza High School. That is where our office are. Indlwependwe black enemibala gold. Kulapho esikhona every day Monday until Saturday. Sivula ngo-8 o'clock siyovala exactly ngo-3 o'clock. Hlala nawe phansi ndikuxelele indaba zakho, ndikuxelele uba kwenzeka ntoni empilweni yakho, singanelapho sincothule ingxaki yakho, sibuyisela into yomntu emntwini wayo. Okwesibini ndiyafuna wazi mphulaphula into kubana wena mbukeli umprofeti unazo nezixhobo, specifically prophetic materials, ingakumbi kweli xesha le-festive season nalapho abantu bagoduka khona. Ingabe uzawugoduka uzawubheka ngasekhaya and uyayazi uba kudala laa ndlu yavalwa and idinga into yobana before bewuyafika iqale isetyenzwe. Umprofeti unezixhobo ezinamandla, umgijimisi wabathakathi, zizixhobo ezo umprofeti akunikeza zona, izinto zofika uyowutshiza ngazo ekhaya, izinto zokuqinisa ekhaya. Ndikunika nezinto ndikubonisa uba uzawufika ugromba apha uyifaka apha, ndikunike nezinto zokubethelela pha ekhaya, siqinise ikhaya lakho. Siyakwazi as well uba wena isikwesi sakho ufuna uqiniswa, siqinise wena, siqinise abantwana bakho, siqinise nditsho nenqwelo yakho mbukele ekhaya. Zama into yokubana ube uxhomana kanye nathi, ukhumbule siyakwazi ukuphosela wherever you are apha eMzantsi Afrika, whether you are in Joburg, you are in Durban, you are in Eastern Cape, you are in Rustenburg, wherever you are, sakuthumelela into zakho zithatha only 3 days zizofika kuwe mntasekhaya. Ndinenye into enamandla ebizwa ukuthi libhubesi mntasekhaya. Wena mntu othi ndinentshaba ezindilekayo, wena mntu othi ndinamagwirha andilekayo, ndiyakwazi uba ndikuzibanisele into zam ndikunike ibhubesi. Alihambi lodwa ibhubesi, lihamba nokuphinda imshaye mntasekhaya. Shaya Jehova we into ezawukwazi ukusebenza mbukele ekhaya, ilwe neentshaba zakho, sibuyisele into yomntu emntwini wayo. Mamela mbukeli, xa ndikuhlanganisela ibhubesi ndikuhlanganisela nophinda umshaye. Ezi zinto zenza into yokubana lento bebefuna into yokubana mayenzeke kuwe mayingenzeki kuwe, koko mayenzeke ezintshabeni zakho. I want you to order now ibhubesi kanye nophinda umshaye. Wena mntu onentshaba, wena mntu onamagqwirha akulekayo, ayihambi yodwa mntasekhaya. Abantu abafuna uqiniswa bracelets zikamprofeti esihlala apha esihlahleni sakho, ungayenza loo nto wena, ungayenzela abantwana bakho odele wena kulwe xesha le-festive apha amagqwirha alwa khona. Hlala une bracelets zikamprofeti
ezifumanekayo ndiyakuposela mphulaphuli, ndiyakuposela mbukeli apho ukhona ukwazi into yokubana ube uyazifumana ezi zinto. Khona ubuzayo zintoni ezinye izinto onazo apho mprofethi? Unomntu omaziyo onebekelo, sinawo amayeza angakunceda ingakumbi kubantu abahlutshwa libekelo mntasekhaya, singakuposela likwazi lizokufika kuwe. Unemilenze edumbayo, unemilenze eqaqambayo, unento engathi uhlatywa zezinto, even inaliti apha phantsi kwenyawo eli lakho, unengxaki nemilenze, sinalo iyeza lebekelo elingakwaziyo into yokubana lingakunceda mbukeli apho ekhaya. Abantu abaxhuzulayo, abantu abawayo, umprofethi unawo iyeza lokunceda abantu abawayo nabantu abaxhuzulayo. Baninji bafikile besiwa, baninji bafikile behambe indawo bengancedakali, bebanjwe sisifo sokuxhuzula. Namhlanje sakwazi into yokubana sibe siyabanceda bakhululekile. Now it's your turn into yokubana nawe sikuncede apho ekhaya, utsho ube uyakhululeka mntasekhaya. Andiphele lapho, zininji kakhulu izinto endinazo. Ikhombo yotywala, ingabe unomntu wakho apha ekhaya osela kakhulu utywala, ingabe unomntu apha ekhaya osebenzisa kakhulu i-drugs. Umprofethi finally iyeza lokuyekisa utywala, iyeza lokuyekisa i-drugs, phecelezi iziyobisi. Ingabe ngumntanakho, ingabe ngubrother wakho, ingabe ngusister wakho, ndinalo elo yeza. Just call the numbers on the screen, sikwazi into yokubana nawe sikuposele, sikuncede. Otata abanengxaki ekamereni, iyeza elibizwa ukuthi yimbiza yamadoda, umprofethi unalo elo yeza. Liyeza linamandla kakhulu. Uba ungutata uhlutshwa iswekile, mhlawumbi nezinja asakhonkoti kakuhle pha ekamereni, oda apha kuthi mntasekhaya sikuncede. Baninji bafikile otata, sibanyengezele, utsho kufudumale, ube kuhle pha ekhaya ekamereni. Ingabe ungumama apho uhlutshwa yinto yokungafumani bantwana, mhlawumbi izisu ziyaphuma, azihlali izisu, zihlala nje inyanga zibe 2 zibe 3 ziphume. Oogqirha baze bathi unengxaki ne-fibros, awufumani bantwana. Sinalo iyeza mntasekhaya elingakunceda. Imbiza yomama ikhona. Okwesibini, omama abahlutshwa sisilwane, awulali ebusuku ulaliswa nalento, ikufikela ngobusuku iyazijika ifane nomuntu oyindoda. Le nto ilala nawe uzoba nengxaki even nesisu esi, ingakumbi apha emazantsi esisu siyakuhlupha ngoba uhlutshwa sisilwane, uzihambile indawo awuncedakali. Finally into yokukunceda kwinto yesilwane sinayo mntasekhaya. Baninji bafikile omama, bafikile osisi beleqwa sisilwane, behlutshwa yinto yesilwane, bafika mntasekhaya, sabasebenza, sabanceda. Nawe ndingakunceda, ndikusebenze, ndikuthumelele zonke izinto ezingakwazi into yobana zibe ziyakunceda. Ndikwazi ke into yobana ke mphulaphuli undicontacte. Inombolo zam zomnxeba once more ngu-073 907 1240. Ngicela uziphinda inamba zam ngu-073 907 1240. Okugqibela 073 907 1240. Ayikho into ongenokwazi ukukunceda ngayo noba uhlutshwa intoni na. Zininji ezikhona. Just wena dial the number on the screen, siwhatsappele, sifowunele, sikwazi ukubana sikuthumelele into zakho. Ixesha lokukhululeka lifikile. And finally eyogqibela engakwazi ukuyishiya, abantu abanengxaki nezimali, abantu abathi imali ayihlali, abantu abathi imali ayibonakali, abantu abathi ndibolile ngamatyala, nditsho nemali ezizalayo. Mntasekhaya sinayo into ebizwa ukuthi yimvula yemali alala, mvula yemali alala. Sesincede abantu abaninji bebebopheke ematyaleni, imali ingabonakali, imali ingahlali, ethi imali andiyiboni, isebenza kanzima but andinamali. Namhlanje sibancedile, sabanikeza imvula yemali, yabanceda namhlanje. Order yours, ndikwazi ukuthumelela imvula yemali, uphume kula matyala okuwo. Ndibambe on the numbers on the screen, ndikuthumelela into zakho nezinye mhlawumbi engakhange bendiyazimenshina. Zininji mphulaphuli, yiza sikuncede. Igama wayeBrenda Kashiane. I am your prophet. Till we meet again. God bless you. Bye bye.